konstrusaun morru hale'u Prasa Tasi Tolu foin atinje porsentu 55. Nonu Governu liuhusi Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku ne'ebé fó fiar ba kompañia privadu hodi konstrui morru hale'u Prasa Tasi Tolu. Durasaun servisu konstrusaun morru ne'ebé governu fó ba kompañia durante fulan ualu, hahú husi loron 19 fulan Dezembru tinan 2024, no remata iha loron 19 fulan Jullu tinan 2025. Maibé to'o ohin loron progresu konstrusaun foin maka atinje porsentu 55. Enjeñeiru kompañia Ferdinand Sila hateten, projetu morru protesaun Prasa Tasi Tolu ne'e seidauk finaliza duni, tanba ne'e kompañia husu governu atu aumenta tan tempu, nune'e kompañia bele finaliza projetu ne'e ho di'ak. Ami-nia durasaun tempu ba projetu ida-ne'e ne'e iha fulan ualu. Ami hahú husi Dezembru 2024, no agora ami-nia kontratu besik ona remata. Ne'ebé ami iha ona pedidu ba estensaun kontratu para hodi nune'e ami bele finaliza tanba servisu hela uitoan de'it ona. Ha'u hanoin iha imajen kotuk ne'ebá ne'e, nia to'o ona hanesan ne'ebá, iha batako rua de'it, depois tau tan nia sinta leten ema bolu little beam ne'e ne'e, hotu langsung uza ona pagar BRC. Ne'e mak orsida pagar ida-ne'e ne'e sei order langsung husi rai-liur mak mai. Pagar ne'e mós orsida iha anti karat. Tanba iha lokasi ida-ne'e kan besik tasi. Depois tasi ne'e, tasi nia meer ne'e ne'e forsa ne'ebé hanesan dala ruma orsida estraga besi sira ne'ebé mak hanesan kleur liu, se kuandu la anti karat entaun besi ne'e bele la to'o fulan ida ou fulan rua nia bele karat no kotu. Ne'ebé ida-ne'e order espesiál bazeia ba kontratu ne'ebé mak husi ADN fó mai. Tuir Ferdinand, difikuldade ne'ebé mak durante ne'e kompañia hasoru iha terrenu mak hafoin hahú hala'o servisu hetan impedimentu husi komunidade no mós klima, tanba bainhira udan kompañia labele hala'o servisu. Iha, maibé hanesan problema sosiál hanesan foin lalais ne'e, hanesan iha impedimentu uitoan iha parte ida-ne'e ninian, tanba komunidade presiza asesu estrada. Entaun iha momentu ne'ebá kan morru ne'e ne'e design rabat hamutuk ho ema nia uma, no kona, balu kona ema nia uma. Maibé tanba servisu ne'e ami iha uitoan ne'e ne'e durante ami hahú kala kuaze fulan ida ho balu ne'e kan husi parte ida-ne'e ami la book. Entaun ami presiza uluk lai rezolve lai problema sosiál ne'ebé mak iha. Agora, husi komunidade sira hatene dehan katak sira sei sai, no dadus sira-ne'e mak husi parte governu rekolla ona, maibé sira dehan hanesan ne'e, se kuandu ita-boot sira la fó dalan, entaun ami oinsá ami atu asesu ba bee, bee moos. Entaun ho ida-ne'e ami ko'alia fali ho donu do projetu, hanesan kontratór, ko'alia ho donu do projetu, entaun ami shifting fali morru ne'e tama 4 meter para hodi nune'e bele fó asesu bee, tanke bee para hodi fó ba distribui ba komunidade sira iha ne'e. Tanba komunidade sira kuaze iha ne'e ne'e, sira hola de'it, bee sira hola de'it, fura la di'ak tanba bee iha ne'e masin. Prasa Tasi Tolu hanesan fatin istóriku ida ba sarani sira hotu, tanba Santu Padre na'in-rua hanesan Papa João Paulo II ho Papa Francisco ne'ebé mak selebra ona misa iha fatin ne'e, no Prasa Tasi Tolu mós sai ona hanesan fatin turístiku relijiozu nian. Aleinde ne'e, projetu morru ba Prasa Tasi Tolu ne'e ho distánsia kilómetru 2,78, no totál orsamentu ne'ebé gasta ba projetu ne'e hamutuk dolar amerikanu 937.000 liu. Luciano Correia, Juliana Maria, GMN.